Буряад дэгэл дээдэ, дунда, доодо гурбан тобшотой байдаг. Дээдэ тобшо хэшэг буянай, дунда тобшо үнэр баянай, доодо тобшо адууһа мал баялигай һүлдэтэй гэһэн удхатай. Тиимэһээ далга абажа гү, али түрэ найр дээрэ аха заха, үбгэд хүгшэд үреэл хэлэжэ байхада, дээдэ тобшоёо тайлаад, үреэл тогтохо болтогой гэхэ. Урдань нүүдэл һуудалтай буряад арад дундахи тобшоёо тайлажа, үбэрөө ехэдхэжэ, нарай үхибүүгээ үбэртэлөөд, хаанашье мориндо һуугаад ябашадаг һэн. Хээрын бэлшээридэ хүйтэн хагсуу жабар соо малайнгаа түрэжэрхихэдэ, доодо тобшоёо тайлажа, хормой соогоо нарай түлыень орёогоод, гэртээ гүйлгэжэ ябашадаг һэн. Баһа хубсаһа үмдэхын тугсаар ёһо заншал бии. Хүн хубсалхадаа хүлһөө эхилжэ, доороһоо хубсалдаг. Энэ ёһо баримталжа, хубсаһанайнгаа тобшонуудые дээрэһээ эхилжэ тайладаг. Хубсалхадаа доороһоо эхилжэ тобшолдог. Энэ заншал баримталжа һураа һаа, хүн ута наһатай болохо юм.